Árásir Ísraelsmanna og Hamas samtakanna á hvor aðra fara stigvaxandi. Þrír óbreyttir borgarar féllu í árásunum í Ísrael og á Vesturbakkanum í gær. ESB hvetur til stillingar. Á sama tíma og útibúum bankanna fækkar, hækkar kostnaður við að nýta sér þjónustu þeirra. Næst stærsti tekjuliður viðskiptabankanna eru þjónustugjöld til viðskiptavina. Þótt rússar hafi víðast hvar hlotið bágt fyrir innrásina í Úkraínu, gildir öðru máli Serbíu. Þar hefur innrásin aukið hróður rússa ef eitthvað enda serbar ekki búnir að fyrirgefa NATO loftárásirnar á 10. áratug síðustu aldar. Stöðugur straumur fólks var í Landakotskirkju fram að hádegi í dag til að fá blessun. Samkvæmt pólskri hefð tekur fólk matarkörfi í kirkju til að fá páskamatinn blessaðan og tryggja að nóg verði að borða næsta árið. Stærðarinnar rostungur, úrillur með afbrigðum, skaut sjómanni á Þórshöfn skelk í bringu í morgunsárið. Hann hefur komið sér makindilega fyrir á brygginni og sýnir ekki á sér fararsnið. Gott kvöld. Ísraelsmenn hafa aukið viðbúnað hers og lögreglu í Ísrael og á Gaza eftir að keyrt var inn í hóp ferðamanna í Tel Aviv í gærkvöld. Árásir hafa gengið á víxl milli Ísraelsmanna og Hamas samtakanna í Palestínu og Líbanon en alþjóða samfélagið hvetur til stillingar. Frá því að til átaka kom milli ísraelskra lögreglumanna og araba sem voru við bænir í Mosku í Jerúsalem á miðvikudag hefur spennan farið vaxandi milli Ísraelsmanna og Palestínumanna. Meðal annars hafa eldflaugaárásir verið gerðar á báða bóga. Tvær systur með bæði Ísraelst og brest ríkisfang voru skotnar til bana á Vesturbakkanum í gær og móðir þeirra særðist alvarlega. Zo rak shel ash zman ve lo arbe zman. Shanachu navo itam khishbon kfi shebanu khishbon im kol ha-meratzchim bli yotze min ha-klal b'chodashim ha-achronim. Í gærkvöld keyrði svo bíll á fullri ferð á ferðamenn á gangstétt í Tel Aviv. Einn ítalskur ferðamaður lét lífið og sjö aðrir særðust. Sjótrim sem eru på zira khatru le maga ziu ta rekhv ziu neshek betokh rekhv et ha khashud menase lagi al neshek ve bitzu yeri ve argu oto. Utanríkismálastjóri Evrópusambandsins og talsmaður bandaríska utanríkisráðuneytisins hafa fordæmt árásir á óbreytta borgara og hvatt til stillingar. Ísraelsmenn hafa hins vegar aukið viðbúnað bæði lögreglu og hersins vegna ástandsins. Tekjur stóru viðskiptabankana þriggja af þjónustugjöldum voru tæplega 41 milljarður króna í fyrra og jukust 10% milli ára. Rukkað fyrir nánast alla þjónustu hjá gjaldkerum og getur meira að segja kostað 300 krónur að leggja inn 1000 kall. Bankarnir hafa í auknum mæli beint viðskiptavinum í sjálfsafgreiðslu á netinu eða í símanum. Nú, eða í hraðbönkum. Útibúum hefur snar fækkað allt land og í þeim fáu sem eftir eru, rukkað fyrir nánast allt. Kostnaðurinn mismikill milli bankana. Afgreiðslugjald fyrir helstu aðgerðir hjá gjaldkera, svo sem innlögn úttekt eða millifærslu, á bilinu 250 til 330 krónur. Tökum dæmi. Ef viðskiptavinur Arion banka vill millifæra milli reikninga innan bankans, kostar það 330 krónur. Sama þjónusta kostar 310 krónur í Íslandsbanka. Aftur á móti greiða 67 ára og eldri ekki þjónustugjald fyrir einfaldar aðgerðir hjá Íslandsbanka. Samkvæmt svari frá Landsbankanum kostar það viðskiptavinni bankans ekkert að millifæra milli reikninga innan bankans, en samkvæmt verðskrá Landsbankans á vefnum kostar millifærsla 250 krónur. Þannig að til þess að leggja inn 1000 krónur í banka gæti þurft að reiða fram ríflega 1300 krónur. Ef millifært yfir á reikning í öðrum banka kostar það 250 krónur í Landsbankanum, 310 í Íslandsbanka en 990 krónur í Arion banka. Millifærslur í netbanka eru aftur á móti gjaldfrjálsar. Stóru viðskiptabankarnir þrír högnuðust samtals næstu 70 milljarða í fyrra. Næst stærsti tekjuliður bankana eru þjónustutekjur. Þær eru til dæmis þóknanir fyrir eignastýringu og fyrirtækjaráðgjöf, en líka gjöld fyrir þjónustu til einstaklinga eins og afgreiðslugjöld hjá gjaldkera. Samtals voru hreinar þjónustutekjur bankana þriggja tæpur 41 milljarður króna og jukust 10% milli ára.
Umhverfisstofnun rannsakar nú olíulekann sem varð á bensínstöð Costco en forstjóri stofnunarinnar segir olíuagnir hafa fundist í seti. Alltaf 25 milljóna króna stjórnvaldssekt liggur við mengunarbrotum fyrirtækja. Kvartanir bárust olíulykt úr fráveitukerfinu 15. desember síðastliðin og tveimur vikum síðar tókst að finna lekann og reyndist hann koma frá bensínstöð Costco í Garðabæ. Í skýrslu heilbrigðiseftirlitsins segir meðal annars að olíuskilja sem tengist áfyllingatöngum stöðvarinnar hafi verið full af olíu og við rannsókn hafi komið í ljós að barki frá dísilolíugeymi hafi gefið sig. Viðvörunarbúnaður hafi verið aftengdur af starfsmanni olíudreifingar í ágúst á síðasta ári og hann hafi enn verið óvirkur þegar lekinn uppgötvaðist sem og að villumeldingar hafi borist á kerfinu en þeim ekki sinnt. Lögmaður Costco segir í grein að gera fyrirtæki líti lekann mjög alvarlegum augum og heitir fullri samvinnu. Einnig segir hann að Costco hafi ekki fengið fullnægjandi svör frá olíudreifingu eða Gilbarco sem framleiðir olíudælurnar hvers vegna öryggisskynjarar voru teknir úr sambandi og verið þeim upplýsingum komið á framfæri. Ekki virðist alveg ljóst hversu mikil olía fór í fráveitukerfið. Í greinagerð frá Costco segir að það hafi verið nærri 111.500 lítrar, en heilbrigðiseftirliti segir birðatölu félagsins ekki nægilega traustvekjandi og því megi ætla að á bilinu 110.000–120.000 lítrar hafi runnið í kerfið. Þá segir heilbrigðiseftirlitið og olíuleikin hafi haft veruleg áhrif á lífsgæði íbúa á svæði fráveitunar í Hafnarfirði þar sem olían rann Lögmaður Costco mótmæli því og segir að þótt olíulykt hafi fundist og íbúar kvartað, þá séu of fast að orði kveðið að tala veruleg áhrif á lífsgæði. Málið nú komið inn á borð umhverfisstofnunar. Það þannig að þegar kemur til greina að beita stjórnvaldssektum, að þá þarf umhverfisstofnun að koma að og meta það hvort það skilir þeir til þess að beita því. Og málinu var vísa til okkar til skoðunar frá heilbrigðiseftirlitinu til slíkrar athugunar og þess vegna liggjum við yfir því þessa dagana. Sigrún segir gagnaöflun standa yfir en til dæmis hafi olíuagnir fundist í seti og að þessi vinna taki nokkra vikur. Eins og framkom hjá Sigrúnu eru viðurlögin sem umhverfisstofnun getur beitt við brotum stjórnvaldssektir. Þau eru frá 25.000 upp í 25 milljónir. Þetta segir okkur auðvitað það að það borgar sig alltaf að vera með mengunarvarnir í mjög góðu standi, bæði réttu mengunarvarnir og gott viðhald og annað slíkt, frekar heldur en að takast á við vandann þegar óhappið verður. Flest Evrópuríki hafa lokað á flugsamgöngur og tekið þátt í efnahagsþvingunum gegn Rússum vegna Úkraínustríðsins. Þetta á þó ekki við öll ríki. Yfir 300 serbar hafa barist við hlið Rússa í Úkraínu og stríðið heldur aukið hróður Rússa í Serbíu en dregið úr honum. Í Belgrad, höfuðborg Serbíu, þarf þjóðhetja serba, tennisstjarnan Nova Djokovic nú að lúta í lægra haldi fyrir nýju keppunaut hjá minjagripa sölunum, sjálfu Vladimir Putin. Og það fer ekki á milli mála hvort þeirra selst betur. Putin. Unfortunately, Putin. Og þetta er einn af bestu kunnunum, Vlado, sem er serbi og hér er hann óhræddur við að flagga hollustu sinni við Rússa. Jel mi Srbi i Rusi smo jedno. Kogod bude krenuo na Srbiju, na Rusiju slomit će zubi. Sve za majku Srbiju, za majku Rusiju i za cara Putina. En þó er serbum meinað að berjast fyrir Putin eins og Vlado gerði við hlið aðskilnaðar sinna í Austur-Úkraínu árið 2014. Það kostaði hann því ársfangelsi við heimkomuna til Belgrad. Tako da je moja bila dužnost da zaštitim svoju braću Ruse. I to je za mene velika čast i ponos i isto bi sad uradio i otići vjerovatno. Líkt og Vlado hafa yfir 300 serbar tekið upp vopn við hlið Rússa. Þótt fæstir gangi svo langt, það þó merki jákvæðara hugarfær hér í garð Rússa en í flestu nágranna löndunum. Í hugum flestra snýst aukin rússahilli hér í Serbíu í kjölfar Úkraínustríðsins þó meira andúð serba á Atlantshafsbandalaginu en aðdáð þeirra á Putin af augljósum sögulegum ástæðum. Serbar eru eina Evrópuþjóðin sem Atlantshafsbandalagið hefur varpað sprengjum á. Það var árið 1999 til að stöðva þjóðernishreinsanir þeirra í Kosovo. Nokkuð sem serbar neitað fyrir gefa og því blasa rústir loftarásana enn við hér í Belgrad eins og opið sár 24 árum seinna. Upphafs loftarásana er hér minnst ár hver 24. mars klukkan 12.44. 12.44 eins og númerið á ályktun öryggisráð Sameinuðu þjóðanna sem klauf Kosovo frá Serbíu. Potonam je NATO Kosovo, ali mi ćemo Kosovo i Metohiju uskoro vratiti ako Bog da. Líkt og Soran telja 60% serba Vesturlönd fremur en Rússa bera ábyrgð á stríðinu í Úkraínu, staðarinn sem Rússar hafa verið ötulir við að nýta sér til að ota sér inn í alla þætti samfélagsins hér með gjöfum eins og þessari veglegu styttu að vitna af stríðshetjum serba.
Zbog toga što su oni svuda i u našoj kulturi i politici i umetnosti u univerzitetima, ja to nazivam hibridnom okupacijom. Srbija prestaje da bude evropska država. Og nýbýr kirkjaheilag Sava í Belgrad er annað dæmi um þessa umdeildu gjafmildi Rússa í garð Serba. Veggjakrot til stuðnings Rússum og Vagnersveitum í Úkraínu má sjá hér víða og það getur verið hættulegt að reyna að afmá þau. Ilja, háskólanemi sem flúði hingað frá Rússlandi vegna andstöðu sína við stríðið í Úkraínu, fékk að kynnast því. Þetta er síðan að snakka. Какого-то абсолютного зла и смерти схватили меня, и один из них бил меня по голове, угрожал мне ножом. Ekki óhultur í Rússlandi og ekki lengur óhultur í Serbíu heldur. Stríðsandstæðingurinn Ilja hefur nú sótt hæli í Þýskalandi. Dómari í Texas hefur afturkallað ríflega 20 ára gamalt leyfi til notkunar á þungunarrofslyfi. Notkun lyfsins verður bönnuð í Bandaríkjunum ef úrskurðurinn stendur. Forseti Bandaríkjanna heitir því að berjast gegn að svo verði. Hópur strangtrúaðra kristinamanna höfðaði málið í Texas og krafðist þess að leyfi matvæla og lyfjaeftirlits Bandaríkjanna frá árinu 2000 fyrir að nota lyfið Mifepristone til þungunarrofs yrði afturkallað. Málshöfðuninni var mótmælt, en það hafði ekki tilætluð áhrif. Í gærkvöld felldi dómarinn Matthew Kaczmarek, sem þekktur fyrir íhaldsamar skoðanir, úr gildi samþykktina og gildir ákvörðunin í öllum Bandaríkjunum. Hún kemur þó ekki til framkvæmda strax. Joe Biden, Bandaríkjaforseti, sagði í yfirlýsingu að dómurinn væri árás á réttindi kvenna. Þetta væri næsta stóra skref í að banna þungunarrof í Bandaríkjunum. Stjórn hans ætli að berjast gegn þessu og dómsmálaráðuneytið hafi þegar áfrýjað úrskurðinum. En málið snýst líka vægi úrskurða matvæla og lyfjaeftirlitsins. Dómstóll hefur aldrei snúið úrskurði stofnunarinnar á þennan hátt. It is contrary to what makes for good public health policy to allow courts and politicians to tell the FDA what it should do. Skömmu eftir að þessi dómur féll, hvað annar dómar í Washington úrskurð þvert á þann í Texas. Því líklegt að hæstiréttur Bandaríkjanna skeri endanlega úr gildi hans. Sáréttur felldi úr gildi heimild til þungunarrofs í öllum Bandaríkjunum í fyrra. Sjóförum á Þórshöfn brá í brún í morgun þegar þeir gengu fram á rostung sem lá makindarlega á brygginni. Það var Halldór Rúnar Stefánsson smábátasjómaður sem gekk fram á skepnuna þegar hann ætlaði á grásleppu veiðar í morgunsárið. Rostungurinn reis upp og hvæsti á Halldór sem hrökklaðist frá. Rostungurinn virkaði laslegur að sjá framan af degi en sjónarvottar sögðu hann hafa braggast þegar líða tók á daginn. Lögregla strengdi borða umhverfis bryggjuna svo fólk raski ekki ró gestsins sem enn liggur fyrir báti Halldórs. Talið að þarna sé víðförli rostungur Þór á ferð en hann hefur víða vakið athygli bæði hér heima og við Bretlandsstrendur. Síðast gerði hann sig heimakominn á Breiðdalsvík í febrúar. Blessun páskakörfunar á heilugum laugardegi ein elsta og ástsælasta pólska hefðin og ávallt höfð í heiðri í pólskum samfélögum út allan heim. Allir vilja halda í hefðirnar sínar og pólverjar eru mættir hér í dag að streyma inn og út með litlar körfur. Í þeim matur sem brestur ætlar að blessa. Matarblessun sem heitir á pólsku Święconka á sér rætur í 7. öld og hugsanlega upprunnin í heiðnum sið. Co roku przychodzimy z koszyczkiem tutaj do kościoła Susa Króla, żeby poświęcić pokarmy na Święconka. Karvan venjulega fóðruð með hvítri servietu, annað hvort úr hör eða plúndu og skreitt með kvistum úr boxvið, hinni dæmigerðu páskagrein. Pólverjar leggja sérstakan metnað í að útbúa skrautlega og smekklega körfu og það að fylgjast með sköpunarkrafti annarra partur af gleði viðburðarins. Nasz koszyczek jest wspólnie zrobiony, przygotowany. Córka kolorowała pisanki, kupiliśmy w polskim sklepie wędliny polskie. Baranek obowiązkowo, sól, pieprz. Tak u mnie w domu była taka tradycja. Sól, masło, taki podstawowy chleb, oczywiście jajka. No i coś słodkiego, prawda? To chyba wędlina. Co mamy w koszyczku? Kiełbasę, jajka. Babeczkę i chleb. Tam jest jajko i króliczek, czekolada. Tak? A to co to jest to? To jest baranek. Baranek.
Presturinn eða djákninn skvettir síðan helgu vatni á körfurnar og fer með blessunarbænir. Maturinn í körfunum hefur einnig táknræna merkingu. Te pokarmy symbolizują. No, jajko symbolizuje życie, sól symbolizuje prawdę. No, jest mnóstwo symboli w tym związanych. Głównie chodzi o to, że by nam tych produktów nie zabrakło przez cały rok. Maturinn sem blessaður í kirkjunni ekki snertur þar til á páskadagsmorgun þegar allir setjast saman til að borða hátíðlegan morgunmat. Þegar öllum óskað góðs gengis og einu eggi úr körfunni deilt á milli allra sem sitja við borðið. Veik sænsk króna veldur því að Danir eru farnir að sækja til Svíþjóðar að versla og í orlof. Ekki hafa fleiri Danir tekið ferju til Svíþjóðar í 30 ár og þeim fyrir fjölgandi sem fara Eyrarsundsbrúna. Það hefur hingað til frekar tíðkast að Svíar fari til Danmerkur til að gera hagstæð innkaup, en það sem sænska krónan hefur veikst töluvert gagnvart dönsku krónni það tekið að snúast við. Á dögunum fóru 20.000 manns bíllausir með ferjunni frá Helsingur til Helsingborgar sem það mesta á einum degi frá árinu 1992. Den svenske kronekurs den står meget lavt og vi har kunnet se i flere måneder at vi har flere og flere danskere som har opdaget det. Þá býst Forsi við alltaf 80.000 farþegum á þessari leið yfir páskahátíðina sem yrði met. Og så det jo sådan at påsken det den første højsæson her på året. Og vi har traditionelt rigtig mange både kunder i biler og også kunderne. Ferðum fer líka fjölgandi yfir Eyrarsundsbrúna. Fyrstu 3 mánuði ársins voru Danir sem keyrðu yfir brúna 27% fleiri en árið 2019. Áður var það svo að heldur fleiri Svíar fóru brúna en Danir, en það hefur snúist við. Og allt skýrist þetta af veikri sænskri krónu. Hún nú 2/3 af dönsku krónunni og hafa Danir ekki fengið svona mikið fyrir peningana sína í Svíþjóð síðan 2009. Og þá að veðri, það verður töluverður blástur á landinu á páskadag og votviðri sunnan og austanlands gular úrkomuviðvaranir hafa verið gefnar út vegna rigningar á suðausturlandi og austfjörðum. Búast má við auknum vatnavöxtum á þeim slóðum með aukinni hættu á flóðum eða skriðuföllum. Draga mun úr úrkominni á annan dag páska, en Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur hann fer nánar yfir veðurhorfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Íslenska kvennalandsliðið í handbolta mætti Ungverjalandi á Ásvöllum í dag í fyrirleik liðanna í umspili sæti á HM. Baráttan sæti í undanúrslitum í úrslitakeppni karla í körfubolta hélt áfram í dag. Og dramatíkin var mikil á mastersmótinu í golfi. Tiger Woods náði merkum áfanga. Áður við kveðum ykkur réttar enn yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Árásir Ísraelsmanna og Hamas samtakanna og hvor aðra fara stigvaxandi. 3 óbreyttir borgarar féllu í árásum í Ísrael og Vesturbakkanum í gær. ESB hvetur til stillingar. Á sama tíma útibúum bankanna hækkar kostnaður við að nýta sér þjónustu þeirra. Næst stærsti tekjuliður viðskiptabankanna eru þjónustugjöld til viðskiptavina. Þótt rússar hafi víðast hvar hlotið bágt fyrir innrásina í Úkraínu, gildir öðru máli Serbíu. Þar hefur innrásin aukið hróður rússa ef eitthvað enda serbar ekki búnir að fyrirgefa NATO loftárásirnar á 10. áratug síðustu aldar. Stöðugur straumur fólks var í Landakotskirkju fram að hádegi í dag til að fá blessun. Samkvæmt pólskri hefð tekur fólk matarkörfu í kirkju til að fá páskamatinn blessaðan og tryggja að nóg verði að borða næsta árið. Og stærðarinnar rostungur úrillur með afbrigðum skaut sjómanni á Þórshöfn skelk í bringu í morgunsárið. Hann hefur komið sér makindalega fyrir á bryggjunni og sýnir ekki á sér farasnið. Þessum fréttatíma lokið og næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og við verum okkur rúf.is er uppfærður allan sólarhringin. Hafið gott og verðið sæl. Páskastuð á Krakkarúf. Hvað? Engar áhyggjur, ég með þetta. Ég ætla að vera hraðfleigasta lóa í heimi. Komdu þér vel fyrir og hafðu það notalegt með fjölskyldinni. Það rétt hjá þér.
yndislegur dagur.